Okuhaajaana aha kwombeka ekanisa egi kwizireho bwanyima ya bamwe omu bashuubuzi okweteerera enduuru ngu aba munisiparite bakabaremesa okwombekaho ebyombeko by'okukoreramu kwonka ngu kubabaire bari aho baareeba baatandika kwombekaho ekanisa. So in humanity you will have the conference here only. After the conference don't open anything because this is an illegal structure. But because you have invited those people, they are already landing, we can't frustrate you at the last moment. Tugambireho na mukuru w'ekanisa egi, Bishop Nathan Ibrahim Turyamureeba atyo nikwo kutugira ngu aba munisiparite nibo baikiriize kwombeka beitu bamwe babyehakana. Danguri, mushaija nguri, we have agreement, titwine ibanja, tibakutubanza, we have paid and we are cleared. Ekyakabiri twine plan of this shelter and town clerk agreed, approved. Omukyara omukyara Kazooba akagira ngu tarasa atakasayiningire amanze asayininge ogwo akari aha disiturikiti twatwara fomu yasayininga twagireeta omukyara Kazooba yasayininga yateekaho sitampu twagireetera ogu yaikiriza kusayininga. Dead body. I will resign my work. Mugarukye, tugaruke. Eh, tugaruke. If he tells you. I don't work with Banyamakuru in this one. Madam, I am going to resign my job. I'm a health inspector. I will resign. And you should If, resign. if I'm found of doing anything wrong. Kandi na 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 Bamwe omu beebembezi enshonga ezi baazigambaho. Amazima agaruga abakozi baitu aba munisiparite hariho ekizibu kihango munonga. Orikureeba sente amazima agaruga yaazireeba ati n'oku kwakuba okugira ngu wabarira omuntu namubarira because tokukozire ekintu eki kyareebeka ngu bakwatsire esente baaziheereza bamwe omu bakozi baaguma nibababiiha kandi tibahandiika. Egyo n'enguzi y'okubanza ahabw'okuba omusaija yaakishoboorora gye kiba nikimanyisa n'enguzi. Abo benyini abakozi baitu nibo bakurya enguzi ahabw'okuba nibo bakwenda kutureetera orutaro nk'oru. Omuhwezi wa Town Clerk owaabaire ari omu diiru yaayatura ngu ekiitiisa eki kikaba kitari mu biragiro. This structure is not approved. Ahabw'okuba ku approval process nka Town Clerk oku yaashoboorora, Kandi climax is communicated omu system we notify actually nituhandikira prospective developer tumuhereza feedback in writing and we do it as a team. Rdc yayikiriza ngu oruteerane orubaire niruza kuhindura aha mwanya ogu rugumizemu beitu rwahwa ebibaire byombekirweho babyiheho. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.